Orin Dáfídì orí 100. Àdúrà ìrànlọ́wọ́. Nínú ìpọ́njú mi èmi ké pe Olúwa, ó sì dá mi lóhùn. Olúwa, gba ọkàn mi lọ́wọ́ ètekéte àti lọ́wọ́ àwọn ẹ̀tàn. Kí ni kí a fi fún ọ? Tàbí kí ni kí a ṣe sí ọ, àwọn ẹ̀tàn? Ọfà mímú alágbára tí òun ti ẹ̀yìn iná igi júnípérì. Ègbé ni fún mi tí mo ṣe àtìpó ní Méṣèkì, tí mo jókòó nínú àgọ́ Kẹ́dárì. Ó ti pẹ́ tí ọkàn mi ti ń bá ẹni tí ó kórìíra àlàáfíà gbé. Àlàáfíà ni mo fẹ́, ṣùgbọ́n nígbà tí mo bá sọ̀rọ̀, ìjà ni tiwọn.